nigo ritukulia lero bunge ya county ya Kisii yanyakabage gwetia budget yo mwaka bw'ekirububere na 2025 kirububere na 2025 mo ase agati y'abamsi banyakaba korokia ibirengereri bija na gosegete budget yesogota yabna nige korokia guteniga ebegete chibati nyinge ase amagendero enegati y'ekingwana ya chia abara yabo bakorawa amo na omo majority leader Eneri Muracha chingaki budget yanyakabage gwetigwa bunge ya county ya Kisii. Ntonda tebya abantu baminto bagusi into county ntanga ni wetie budget yo mwaka yo gochiko 2025-2026 twaitire budget yeyo nande tokumusaba mu governor akora asobwango budget ya itebe kwe system echake okorigas twaletira abanango abana banasari baje bachake kuragera guchakira umwaka gocha banyuna mabere man Mugavana boigo oretire koletari chikrimari kere constituency torozi no energy yogurt abantu baito bagore egento kende narwa kiabase budget ya kabisa ngogora tori chi machine jaito chokoros chipara kono dulgu chi gujandika na contractor kere constituency nebwate chi machine chai boigo egento kende abali mu ICD babeire bako burasi school lakini bono naru mu governor itobe kire chibesa se budget tugo chikolika bali more than 200 boy gona banyagitari baito okonyora tubwate chintere bachinyinge lakini banyagitari mpaya sinyagitari budget yeri mututu abekire chibesa tokolika bali abanyagitari more than 300 igabantu baito tusabirani tubwatirane tokolegasi tuskigusia itumutu bono buna boniga mugende ganyampira mate asale gotioka sana kero mugabana simba jete obvious ogenda oroboniga you see marvelous ebinto bya chakiroro ge budget yetu abekire ya mutu is a very good budget igente kenene tusabira umuske simbarati atwale chinka kichinyororo akorera abagusiba mutegasi tukubwatira namo abantu bage ni mono abana ba ICD na abana bali abake nguchaka bali kuragira na kunywa mabere abaremi nkonyora bale asibago chakonia mabere abasinge njungu twara tore county primary ne chikrimary chinde mbali mbali nonye nabangi naga linka mbaje banyore gasi esenge njugo ikabagenda bachikoruga endagera eligera abana baito bayirirwe endagera ibaragira ase department ya na sentene netumne cha ya mache akatwari wete pasari nja tokigwanga the best as a service delivered ekia ver the best etuansete egas mapema uno toete budget ya kuchibosika department ya mache ewansa egas mapema ji project cha korwa mapema in short budget toete ya kuchibosio nenkija eko benefit abantu baito including abana bali abake banasari buna mwate buna abande feeding center eko chakobekere sub county abangina bali kwororo abamura bali kwororo baye bakurugera abana bali abake mbacha baye gwa mabere na mabere aja gakucha kurukura sabaremi ale to process elindo baye